Salom. Salam ibagas goran ni Naibata Bapa. Sonai homa salam sehat hubanta haganupan. Panorang on markebaktian do hita, age pe situasi na ihadapi hita sonari bahat permasalahan marhitei pandemik COVID-19. Ra do hita mampakurangi kegiatan stay at home pakon marhorja dari rumah. Tapi ibagas hata ni Tuhan, ase unang lupa hita, berkeyakinan hita, satu masa dohor na man panorang kembali beribadah seperti sedia kala i rumah panumbahan on. Halani ai hubani nasiam haganupan, anggota jemaat huria GKPS Pasar Onom, riap hita martonggo, patuhi hita protokol pemerintahan, menjaga jarak, physical distancing. Halani ai do na boi paluahkon hita humbani na masa bani panorang on. Sonai homa haganupan program ni GKPS, terlebih GKPS Pasar Onom, bahat do na terkendala. Tapi bagas goran ni Naibata Bapa, bani panorang on saut ma baen hita acara khusus pelantikan ketua-ketua sektor, sektor sada, sektor dua, tolu pakon opat. Sonai homa pembimbing, pembimbing bapa, pembimbing wanita atap pe inang, pembimbing pemuda atap pe na maposo, sonai homa pembimbing sekolah minggu. Pakon bidang pembangunan. Age pe situasi na idompakkon hita, tapi haganupan program ibagas toruh ni uhur marpangarapan hita bani Tuhan, ipasaut hita do ai haganupan. Sonai homa keuanganta berpengaruh, unang loja nasiam pengurus sektor mangojur haganupan huria i, ase totap mambere aha kewajibanta marhitei pamujionta hubani Tuhan. Sonai ma hatanami selaku PHMJ, tarima kasih ma hubanta haganupan. Tuhan ma na mamasu-masu hita. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak ni Tuhan Jesus Kristus, pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan. Sura-surani na mangkabiarisi isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobei-Mu ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami marhiteihon Tonduy-Mu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah maripagaskon hatamu na gabe hagoluhannami. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 404 ayat 1. Ganup ari do in ronsi taun hu taun, sihol do hudodingkon goranmu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakmu. Ham harta na harga, polti hujolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Hona ni na dear, ronsi sadokahni, panotang na lihar, bai ganup na goranni. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sitompa langit pakon tanoh on ampa haganup isini. Dear do haganup itompa, janah ipasu-pasu Ham haganupan in. Itotapkon Ham do hanami jolma laho marramotkon haganupan tinompamu in. Halani hisap ni daging pakon hasurakahonnami jolma, lang ipardulihon hanami hadearon ni tinompamu in. Gariada iparseda hanami do in marhitei na mamboiskon gogoh ni tanoh, manroboh hayu pakon parseda harangan. Ase asal ma jumpah na sininta ni uhurnami. Hinorhon in gabe mangarou janah gok hangaluton ma hagoluhan i tanoh on. Maidop ma uhurmu mangidah hahurangannami na lang mandalankon parentahmu in. Pabayu Ham ma uhurnami, janah pakei Ham ma hanami gabe parhiteianmu laho patorsahon janah paulakkon hinadear tinompamu ibagas gok tanggung jawab. Ase sonang hanami manggoluh janah mardamei pakon tinompa na legan, ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini. Mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu ibagas holong ni Naibata. Domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 353 ayat 1 pakon ayat 2. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, ganggilang i tangan itulak hanami, sai tanda dosamu sopotkon homa, holong do ateini, isasap do in. Maruntung ni uhur sopotkon ma in, pambahenmu na jahat ampa jungkatni, ondoskon ma Jesus. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amin. Sonari masuk ma hita bani acara khusus, ai ma pelantikan pengurus sektor, pembimbing seksi-seksi, pakon bidang pembangunan. Ase sebelum acara ai, puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 375 ayat 1 pakon ayat 2, sanggah ayat 2, roh ma nasiam na laho ilantik. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Pasar Enam Lubuk Pakam nomor 101 garis miring A.2.1/8 garis miring 2020 tentang pengangkatan dan pengurus sektor GKPS Pasar Enam Lubuk Pakam masa bakti 2020-2025. Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pasar Enam Lubuk Pakam menimbang bahwa karena berakhirnya kepengurusan sektor Jemaat GKPS Pasar Enam masa bakti pelayanan 2015-2020, maka dirasa perlu menetapkan pengurus sektor Jemaat GKPS Pasar Enam Lubuk Pakam tersebut untuk masa bakti pelayanan 2020-2025. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS. Dua, hasil pemilihan rapat majelis jemaat. Tiga, petunjuk pelaksanaan periode GKPS tahun 2020 memperhatikan hasil pemilihan rapat majelis jemaat GKPS Pasar Enam Lubuk Pakam yang dilaksanakan dalam rapat majelis pada tanggal 19 Maret 2020, memutuskan menetapkan, pertama, Mengangkat pengurus sektor GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam masa bakti pelayanan 2020-2025 sebagai berikut. Satu, Ketua Sektor 1, Sintua Julianson Purba, S.Pd. Wakil Ketua, Sintua Rudin Tarigan, S.Sos. Dua, Ketua Sektor 2, Sintua Sudiman Saragih. Wakil Ketua, Sintua Rosnauli boru Saragih, S.Pd. Tiga, Ketua Sektor 3, Sintua Sinar Silau boru Purba. Wakil Ketua, Sintua Edimart Sitopu, S.Pd. Empat, Ketua Sektor 4, Sintua Komansen Saragih. Wakil Ketua, Sintua Jahoras Purba, S.Sos. Kedua, apabila untuk masa bakti pelayanan periode pengangkatan tidak sesuai dengan tata gereja, maka akan dilakukan pergantian antar waktu selanjutnya. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Luhuk Pakam pada tanggal 21 Mei 2020. Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam, Ketua Sintua Basmi Saragih, S.H., Sekretaris Sintua H. Pardamean, S.H., masing-masing ditandatangani. Surat keputusan Pimpinan Majelis Jemaat Pasar 6 Luhuk Pakam nomor 02A.21/8/2020 tentang pengangkatan pembimbing seksi GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam masa bakti 2020-2025. Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam menimbang bahwa karena berakhirnya pembimbing seksi Jemaat GKPS Pasar 6 masa bakti pelayanan 2015-2020, maka dirasa perlu menetapkan pembimbing seksi Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam tersebut untuk masa bakti pelayanan 2020-2025. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, hasil pemilihan rapat majelis jemaat, tiga, petunjuk pelaksanaan periode GKPS tahun 2020. Memperhatikan hasil pemilihan rapat majelis GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam yang dilaksanakan dalam rapat majelis pada tanggal 19 Maret 2020, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pembimbing seksi GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam masa bakti pelayanan 2020-2025 sebagai berikut. Satu, pembimbing seksi Bapa Sintua Jamusden Saragih, S.P. Dua, pembimbing seksi wanita Sintua Rudin Tarigan, S.Sos. Tiga, pembimbing seksi pemuda Sintua Nurdin Sipayung. Empat, pembimbing seksi sekolah minggu Sintua Sinar Silau boru Purba. Kedua, apabila untuk masa bakti pelayanan periode pengangkatan tidak sesuai dengan tata gereja, maka akan dilakukan pergantian antar waktu selanjutnya. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Luhuk Pakam pada tanggal 21 Mei 2020. Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam. Ketua Sintua Basmi Saragih, S.H., Sekretaris Sintua H. Pardamean, S.H., masing-masing ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam nomor 03/A.2.1/8/2020 tentang pengangkatan dan pengurus bidang pembangunan GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam masa bakti 2020-2025. Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam menimbang bahwa karena berakhirnya kepengurusan bidang pembangunan Jemaat GKPS Pasar 6 masa bakti pelayanan 2015-2020, maka dirasa perlu menetapkan pengurus bidang pembangunan Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam tersebut untuk masa bakti pelayanan 2020-2025. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, hasil pemilihan rapat majelis jemaat, tiga, petunjuk pelaksanaan periode GKPS tahun 2020. Memperhatikan hasil pemilihan rapat majelis jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam yang dilaksanakan dalam rapat majelis pada tanggal 19 Maret 2020. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus bidang pembangunan GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam masa pelayanan 2020-2025 sebagai berikut. Satu, Ketua Sintua Nurdin Supayung, Sekretaris Sintua Julianson Purba, S.Pd., Bendahara Sintua Dr. Ratna Sipayung, empat, anggota Sintua Komansen Sumbaya, dua, Syamas Peni boru Purba. Kedua, apabila untuk masa bakti pelayanan periode pengangkatan tidak sesuai dengan tata gereja, maka akan dilakukan pergantian antar waktu selanjutnya. Ketiga, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Luhuk Pakam pada tanggal 21 Mei 2020. Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Pasar 6 Luhuk Pakam, Ketua Sintua Basmi Saragih, SH, Sekretaris Sintua H. Pardamean Purba, SH, masing-masing ditandatangani. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas. Marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus, roh hanami marsombah hu lobeiMu Tuhan. Bani na iahapkon hanami tongtong, idopokkon holong ni ateiMu, na marmudu-mudu, na mangajari hanami, boi hanami Tuhan, ibagas kesiapan na prima, laho manjalo tugas pakon tanggung jawab bani kuriaMu. Halani na dob torsa parrapotan ni majelis jemaat kuriaMu, na dob mamilih manontuhon na gabe suruhanMu mangkorjahon horja pangidangion selaku pengurus sektor 1, pengurus sektor 2, pengurus sektor 3, pengurus sektor 4, pembimbing seksi bapa, pembimbing seksi wanita, pembimbing pemuda, pembimbing seksi sekolah minggu, sonai homa pe bidang pembangunan. Dom hujai, sihol ondoskonon ni kuriaMu ma tugas ampa tanggung jawab in. Urasi janah papansing Ham ma sidea na manjalo pakon mandalankon in. Domma jongjong nuan sidea ijon na pinilihMu untuk masa bakti pelayanan tahun 2020 das hubani tahun 2025. Ondoskonon nami ma tugas ampa tanggung jawab on mulai sadari on. Jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on, ibagas goran ni Naibata, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sadari on, Minggu 24 Mei 2020. Na lantik ma nasiam, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Ase ihadapkon hita ma hubani kuria. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 375 ayat 3, sanggah doding on mulak ma nasiam na domma ilantik. Ijon do Ahu Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu, mangilo ganup jolma bai harajaonMu. Hubere ma gogohku, age panorangku pe, seng ra ahu marnaloja, paima ganup roh. Salom ma banta ganupan. Sadari on domma saut ma ipamasa pelantikan pengurus sektor, pembimbing, pakon bidang pembangunan. Paduahon, pangapohan i rumah keluarga almarhum Bapak Jaliar Purba hari Senin, tanggal 25 Mei 2020, termasuk jam 20 WIB atau pe jam 8 malam, ase roh ma hita haganupan. Domma marujung goluh simatua ni Bapak Mail Damanik, tanggal 20 Mei 2020 di Rumah Sakit Grand Medistra, janah ikebumihon tanggal 22 Mei, hari Jumat 2020, rumah duka di samping Polres Deli Serdang. Na paopatkon, domma marujung goluh mertua Manna boru Saragih, hari Minggu 17 Mei 2020, jam 9 WIB i Jatisari, orang tua dari Jadiaman Damanik, janah domma isuankon hari Senin 18 Mei 2020 i Desa Keriahan, Kecamatan Raya. Sonai ma tingting tambahan hubanta ganup, Tuhan ma na mamasu-masu hita, salom ma banta ganupan. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibatanami, paridop ni uhur anjaha parholong na atei banggal, age bani kondisi na hurang manguntungkon dope hubani kuriaMu, laho marhasadaon pakon Ham ibagas kebaktian minggunami, tongtong do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan, halani ibere Ham dope kesehatan ni parangkulan hubennami, tarlobih parhorja i kuriaMu on. Anjaha secara khusus Tuhan, daoh ope humbani pagori ni kuriaMu, na hona penyakit akibat COVID-19 on. Domma 2 bulan Tuhan, lang marhasadaon hanami ibagas kebaktian Minggu i rumah panumbahan na mapansing on. Sonai age kegiatan kebaktian partonggoan, sonai age kegiatan ni inang na marari Jumat, ampakon kebaktian sekolah Minggu. Tapi ikerahkon pimpinan harian Majelis Jemaat kuriaMu on do pikiran, tenaga, sonai age finansial, laho manopang pelayanan hubani jemaatMu, ase age pe jemaat in i rumahni bei boi mengikuti kebaktian na iselenggarahon kuriamu on secara online. Hanai Tuhan, mangelek nai hubamu, lambin tambai Ham ma Bapa pasu-pasumu hubani pimpinan harian majelis jemaat, ase ulang otik pe sidea mundur dalam semangat pelayanan i kuriamu, paima pulih kembali Tuhan kondisi songon na somal. Sonai age para majelis, ampakon anggota jemaat sandiri pe, porini i rumahni bei pe sidea, tongtong adong rasa kerinduan. Hampir haganup do Tuhan, agama na adong i negara nami on, bani setiap kesempatan mangindohon hubamu, domu hubani kepercayaan ni anak sidea bei, sonaha ase podas Tuhan, marpunsa humbani dunia on wabah penyakit na sangat mematikan anjaha menakutkan manusia. Ai Tuhan, tongtong do hanami mangelek hubamu. Ham dassa Tuhan na mambotoh hunja sumber ni in. Anjaha lang talo gogohmu Tuhan laho mangayubkon haganupan na borit in. Ase ulang terganggu be Bapa persekutuan nami. Ulang terganggu be kegiatan sosial nami Tuhan. Halani pangkorhon ni COVID-19 on, songon na agak renggang ma Tuhan komunikasi, age sapaan pakon kebersamaan nami. Tapi porsaya do hanami Tuhan, adong do hikmat na tersendiri na boi ibaen hanami menjadi kesimpulan. Aha do na boi jalo hanami secara positif marhitehon ni panahit on ibagas haporsayaon nami pakon pangajaman nami bani kuasamu. Age pe kondisi kurang menguntungkan dope Tuhan, torus do kuriamu melalui PHMJ melaksanahon Tuhan step by step program ni kuriamu on. Baru ai dope Tuhan ilaksanahon PHMJ pelantikan hubani pengurus sektor kuriamu on, pembimbing seksi tingkat jemaat, sonai homa age bidang pembangunan. Urupi anjaha pargogohi Ham ma haganupan parhorja ni kuriamu menjadi sada tim na kokoh laho pasautkon program ni kuriamu na mambahen lambin marbanggal goranmu. Hanai Tuhan, sai sada ma hanami ibimbing pimpinan harian majelis jemaat. Anjong adong na hurang lobih, rap marsianjuan ma hanami laho mangkorjahon horja na domma iampeihon Ham tiba kuria in hubani masing-masing na baru ilantik nongkan ai. Itonggohon ai do Bamu Tuhan, age barita ni kuriamu na domma marujung goluh, simatua ni Bapa Mael Damanik, anjaha domma isuankon. Sonai homa age Tuhan, age orang tua ni Bapa Jadiaban Damanik, na domma marujung goluh, domma homa isuankon i huta. ampakon horja ni kuriamu bani ari patar, mambahen partonggoan pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapa Jaliar na hinan. Ibotoh Ham do Tuhan kondisi na sedang ialami hanami sonari. Puri lang pe Bapa songon na somal in hataridahon ni hasadaon nami, saling memaklumi ma hanami ijin, domu hubani petunjuk na iberehon pemerintah hubani masyarakat Indonesia on dalam rangka Tuhan membatasi perkembangan ni pandemi COVID-19 on. Ase sidea haganupan na tinading ni na domma marujung goluh in, bere Ham kekuatan pakon kemampuan na tongtong marondos hu Bamu, ase sada haganupan sidea na dob tinadingkon ni na domma marujung goluh in. Sonari Tuhan, sihol ma ondos ondoskon ni juak-juakmu hatamu na gabe ambilan bani Minggu Exaudi on. Urupi Ham ma juak-juakmu, Bapak Pendeta, na padaskon hatamu, ase lambin tambah haporsayaon ni jemaatmu na manjalohon in age pe ibagas kebaktian rumah tanggani bei. Masu-masu Ham Tuhan, age bani keluarga ni juak-juakmu on, bani horjani na ibobankon ni GKPS, ase haganupan in Tuhan boi na pataridahkon hamuliaon bani goranmu, anjaha suatu bukti kepatuhan nami bani panggilan dan suruhan gerejamu. On ma Tuhan, piga-piga tonggo na ipadas hanami hu Bamu, porsaya do hanami, tang sidearan do ibere Ham tongtong hubennami. Halani ai Tuhan, bere Ham bani gogoh, kemampuan, kecerdikan hubennami dalam menghadapi COVID-19 on. Tarima kasih Bamu Tuhan, haganupan parhorjaon ni kuriamu na malayani kebaktian Minggu sadari on. Pasu-pasu Ham, anjaha lambin bere Ham pambotoh, suai hubani tugas ni bei, ase boi tampil hanami Tuhan ibagas na lebih prima, na boi membangun pertumbuhan iman ni jemaatmu. Tarima kasih Bamu Tuhan, on ma tonggo ampa elek-elek nami, isombahkon uhur nami hu Bamu. Jalo Ham ma hanami Tuhan ampa tonggo nami, ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, sipaluah hanami humbani dosa. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta na ipadas Bapa Panditata, parlobei ma puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 343 ayat 1 pakon ayat 2. ma hita. Damei ni Bapa na mangatasi sagala uhur pakon pikiran, in ma maramotkon nasiam ibagas na manjalo hataNi, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Salom, anjaha salam sehat ma hubanta haganupan, nasiam kuria ni Tuhan, na manangar hata ni Naibata, na i rumah bani panorang on. Hata ni Naibata bani minggunta sadari on ai ma Minggu Exaudi, na ibuat humbani Mateus bindu 20, mamungkah ma ai humbani ayat 29 das hubani ayat 34. Sonon ma hata ni Naibata. Sanggah luar sidea hun Jeriko, buei do halak na mangirikkonsi. Anjaha tonggor ma, adong do dua halak na mapitung hundul i topi dalan. Dob ibogei Jesus na mamontas ai, mardilo-dilo ma sidea: Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bennami. Ipinsang na mabuei ai ma sidea ase sip namin. Tapi lambin gogoh do sidea dilo-dilo: Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bennami. Jadi maronti ma Jesus anjaha isuruh ma sidea roh hu Bani. Nini ma: Aha ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam? Nini sidea ma hu Bani: Tuhan, marpangidah ma namin matanami. Jadi maidop ma uhur ni Jesus mangidah sidea. Lanjar ijamah ma mata ni sidea. Jadi mintor marpangidah ma mata ni sidea, gabe iirikkon ma Jesus. Amen. Hita ganupan nasiam bapa inang, kuria ni Tuhan, bani panorang on, Tuhan Jesus pamalumhon dua halak na mapitung. Hal ai terjadi sanggah Ia pakon susianNi sihol hu Jerusalem, anjaha mamontas, anjaha das ma sidea bani sada huta na margoran Jeriko. Hita ganupan nasiam bapa inang, lang adong barita anjaha lang isobutkon ise do goran dua halak na mapitung ai. Ija sidea tading? Atap adong do keluarga atap lang. Tapi na pasti ketika Tuhan Jesus das i huta Jeriko, dua halak na mapitung ai torus dilo-dilo bani Tuhanta. Hita ganupan nasiam bapa inang, lang binotoh homa apakah sidea on benar-benar mengerti. Itanda do Jesus? Atau sidea pitah mambogei-bogei tumang humbani halak na mamontas, itangar ise do Jesus? Ra do kemungkinan sidea manangar Jesus boi pamalumhon halak, anjaha on do na mambahen sihol ni uhur ni sidea dilo-dilo bani Tuhan. Hita haganupan, goran ni Jesus bani panorang ai domma fenomenal tene. Ya. Dia sudah membuat dunia ini mendengar ise do goran ni Jesus ai, anjaha ise do ia i tongah-tongah ni jolma na simbuei ai. Jesus domma mambahen daerah na adong i Jerusalem pakon sekitarni cukup merasa luar biasa tentang aha na dob ibahen Jesus i tongah-tongah ni hagoluhan ni sidea. Tapi adong otik ibagas pemikiran nami pasal dua halak na mapitung on, bani fisik na legan mata ni sidea lang marpangidah, hape panangar ni sidea cukup tajam mendengar, mambogei aha na masa, aha na terjadi i tongah-tongah ni sidea bani panorang ai. Hita ganupan nasiam bapa inang, sada hal na menarik use na boi idah hita, terjadi persaingan antara dua halak na mapitung pakon jolma simbuei na mangirikkon Jesus bani panorang ai. Na ija hal na legan, tentu saja orang-orang yang banyak itu juga punya keinginan. Sidea pe adong do sihol ni uhur ni sidea na laho ipadaskon bani Tuhan. Dua halak na mapitung on tidak punya cara yang lain lagi. Lang adong cara na legan. Anggo sihol sidea dihut berdesak-desakan pakon halak simbuei ai, tentu talu do sidea tene. Lang itanda sonaha rupa ni Jesus. Na ija do Jesus ai, mereka tidak tahu. Tapi hal na luar biasa menurut nami, dilo-dilo do sidea bani Tuhan. Ibani situasi ketika ada keinginan hati yang begitu luar biasa pajumpah pakon Jesus, lang ibotoh hubani ise mangindo pangurupion, jalan terbaik na ibahen dua halak na mapitung ai, dilo-dilo, mandilo goran ni Jesus. Hita ganupan nasiam bapa inang, ini adalah keadaan yang mendesak. Keadaan ni dua halak na mapitung on adalah keadaan orang yang sungguh-sungguh terdesak bani goluhni. Lang ibotoh age hubani ise laho mangindo pangurupion. Halak na adong i sekeliling ni sidea pe lang ra mangurupi sidea. Jalan terbaik bagi mereka hanya memanggil nama Tuhan. Niuhur nami, bani keadaan na ialami hita sonari on pe, bani pandemi COVID-19 na ialami dunianta, bapa inang hita haganupan lang pitah halak na porsaya. Na lang porsaya pe dihut do mengalami on. Lang pitah halak na bayak, age na masombuh pe dihut do mengalami on. Lang homa halak na sempurna secara fisik, dan bahkan orang yang cacat secara fisik juga mengalami hal yang seperti itu. Keadaanta sonari adalah keadaan orang yang terdesak. Di berbagai tuntutan na maningon ihadapi hita. Tuntutan keluarga, tuntutan ekonomi, tuntutan pekerjaan. Diperhadapkan dengan protokol kesehatan na maningon idalankon hita. Ini adalah keadaan yang mendesak. Nah, hita ganupan nasiam bapa inang, ibani situasi na sonari on, aha do bahenonta? Apa yang harus kita lakukan? Minggunta mangkatahon, dilo ma goran ni Tuhan. Panggillah Dia. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, apakah sanggah na mandilo Jesus hita, tidak ada tantangan yang akan kita hadapi? Ada. Dua halak na mapitung ai ketika mereka memanggil nama Tuhan, mandilo-dilo goran ni Jesus, halak na legan, orang banyak yang ada di sekeliling mereka mengatakan, "Diam! Jangan ribut." Halani haganupan halak na adong i sekeliling Jesus bani panorang ai, semuanya mempunyai keinginan. Haganupan adong pangindoan ni bei. Itambah homa humbani situasi fisik ni sidea. Dua halak na mapitung na lang ianggap i tongah-tongah ni masyarakat. Pangahap jolma simbuei ai, mereka merasa terganggu dengan kehadiran dua orang yang buta ini. Mereka menyuruh diam. Tapi apa yang terjadi? Dengan tekad yang bulat, dengan semangat mandilo goran ni Jesus, dengan semangat ingin menjadi pulih, menjadi manusia yang normal, mereka tidak menghiraukan, lang apala ipardulihon sidea aha na ihatahon jolma simbuei ai. Artini, bapa inang, anggo istilah ni Simalungun mangkatahon, ijugulhon sidea do tene. Ijugulhon sidea do na adong ibagas uhur ni sidea ai, age pe ai domma mambahen halak na legan kecewa, mambahen halak na legan marah halani ulah ni sidea. Tapi ijugulhon sidea do niat ni sidea ai untuk memanggil nama Yesus na boi pamalumkon sidea. Hita ganupan nasiam bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Itangi Jesus do dilo-dilo ni dua halak na mapitung ai. Idilo do sidea. Anjaha hita haganupan nasiam bapa inang, malungun do ate-ate sanggah Tuhan Jesus mangkatahon hubani na mapitung ai, aha ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam? Bapa inang, on ai ma sada sukun-sukun yang penuh dengan penghormatan. Ihargai Tuhan Jesus do dua halak na mapitung ai. Hassi pe mungkin dunia on lang menganggap kehadiran ni sidea. Tapi Tuhan Jesus begitu menghormati dua halak na mapitung on. Ihargai do sidea. Marsahap do Tuhan Jesus ibagas na hormat hubani sidea na dua. Isungkun do homa aha do na sihol ibahen Jesus hubani sidea na dua. Tontu Bapa Inang, hita haganupan kuria ni Tuhan, naha do ketika Tuhan sonari manungkun hubanta, naha do ketika Tuhan sonari ingin mempertanyakan sesuatu, aha do na ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam? Ini adalah pertanyaan yang penuh dengan sikap hormat. Antara hubani sada jabolon hubani tuanni. Tuhan Jesus memposisihon dirini adalah jabolon yang siap melayani. Tuhan Jesus ipatoruh do dirini, age etek ia i tongah-tongah ni dunia on, ase marbanggal holong ni Tuhan. Hita ganupan nasiam Bapa Inang, balos ni dua halak na mapitung sesuai dengan apa na sihol ibutuhkon ni sidea. Tuhan, marpangidah ma namin matanami. Hita ganupan kuria ni Tuhan Bapa Inang. Bani ayat 34 adong sada otik sungkun-sungkun ibagas uhurnami. Apakah kejadian ibani teks ni ambilanta on, apakah dengan dasar haporsayaon atau hanya dengan kebetulan? Lape boi terjawab hita secara jelas. Halani aha? Bani ayat 34 ihatahon, jadi maidop ma uhur ni Jesus mangidah sidea. Tuhan Jesus pamalumhon dua halak na mapitung didasari karena belas kasihan. Lang adong ipatorang bani teks ni ambilanta on, apakah dua halak na mapitung on adalah orang yang percaya? Kita juga belum tahu. Apakah dob konsi na masa na terjadi bani sidea, dob konsi marpangidah sidea? Sidea do holi na ra dan bahkan mau bertahan anggo Jesus ibagas na hona siksa, kita juga belum tahu. Apakah mereka juga orang yang termasuk meninggalkan Yesus ketika Yesus ditangkap, kita juga tidak tahu. Tapi na pasti ambilanta mangkatahon dua halak na mapitung ai mandapot idop ni uhur digerakkan oleh karena belas kasihan. Marpangidah ma mata ni sidea. Jadi ibani situasi pandemi sonari on pe sasintongni idop ni uhur ni Naibata do na ipaima hita sonari Bapa Inang memulihkan keadaan ini. Mandilo goran ni Tuhan, ase boi pulih keadaanta secara normal bani na ialami hita nuan on. Tapi pori pe Bapa Inang, dua halak na mapitung ai tidak didasari karena iman, tapi halani idop ni uhur ni Naibata na taridah hubani sidea na dua. Tapi na pasti bani ambilanta on, martambah ma susian na mangirikkon Jesus. Martambah ma dua halak na mapitung, na lang ongga mangidah Jesus, gabe ongga mangidah naha Jesus. Martambah ma susian ni Tuhan. Lang ongga ibotoh hita naha horja ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhta. Halani ai harapan marhitei ambilanta on, age pe ibani situasi pandemi sonari on na ialami hita, ulang namin ai, Bapa Inang, lambin menyurutkan semangat kita untuk menyembah Tuhan, mamuji Naibata. Tapi gabe boi ma homa ipakei hita momen na sonari on adalah kesempatan untuk menambah orang gabe porsaya bani Tuhan. Menambah halak na legan gabe siirikkon Tuhan i tongah-tongah ni hagoluhanni. Jadi ibagas ai, hassi pe kita sama-sama mengalami kesulitan sonari. Adong do halak na marsitaronon halani fisikni. Adong do homa keluarga na marsitaronon halani na masa on. Bahat hasomanta na kehilangan pekerjaan. Bahat na tambah panahit halani na masa on, Bapa Inang salinari, panggillah nama Tuhan, dilo ma goran ni Naibata. Halani Tuhanta marjanji, sai balasonni do dilo-dilo ni halak na porsaya hu Bani. Ase marhitei ambilanta on, salinari ipagolpa do hubanta, sonaha Jesus na dob patuduhkon kuasani i tongah-tongah ni dunia on, na dob pamalumkon dua halak na mapitung, ase ulang bani na masa nuan on gabe tambah use na mapitung, na mapitung ibagas kerohanianni, tapi lambin terbuka ma use pangidahta, sonaha Tuhan na dob marhorja i tongah-tongah ni hagoluhanta. Dilo ma goran ni Tuhan. Balosanni do ai, anjaha bereon ni Naibata do na tang sidearan bani goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, domma tongon ondos hataMu i tongah-tongah nami bani panorang on. HataMu mangajarhon hubennami, ase bani haganupan situasi i tongah-tongah ni goluh nami on, totap ma hanami mardilo bani goranMu. Dua halak na mapitung, Tuhan, domma mangahapkon kuasaMu. Dua halak na mapitung ai domma dapotan idop ni uhurMu, gabe marpangidah ma sidea. Pajumpah ma pakon Ham, anjaha idah sidea ma dunia on, anjaha gabe siirikkon Ham ma sidea i tongah-tongah ni goluh ni sidea. Bapa na i surga, ase hanami pe, Tuhan, na porsaya Bamu bani panorang on riap mardilo bani goranMu. Lang ibotoh hanami, Bapa, antigan soh na masa i tongah-tongah nami nuan on, pandemi COVID-19 ini. Halani ai, Tuhan, ojur Ham ma hanami ase tongtong totap martonggo, mangindo hu Bamu, marsabar, anjaha mangihutkon aturan na dob itotapkon i tongah-tongah ni negara nami. Ale Bapa na i surga, sonai age, Tuhan, hubani kuriaMu haganupan, bapa inang, na beribadah age i rumah nami marsada-sada, Holong ma ateimu Tuhan, ase sungkupkon Ham ma haganupan na porlu i tongah-tongah ni goluhnami. Lambin marbanggal ma pamujiannami dompak Ham Bapa. Taridah ma idop ni uhurmu i tongah-tongah ni goluhnami. Maidop ma Ham Tuhan, janah tarima kasih ma bani dosanami na dob isasap Ham. Bere Ham pangarusion hu bennami, ase totap pansing hanami i lobei-lobeim. Ibagas goran ni Anakmu Tuhannami Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pakon elek-eleknami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Marhitei dia ketupa, roh do ahu Tuhan, mamboban buah ni horja na bineremu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni panorlungku, anju Ham ma ahu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami ronsi haganup goluhnami. Tarima kasih ma hataononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton sipanganon bennami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon humbani pasu-pasu na bineremu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeimu, bahen hasangapon pakon pararat ni harajaonmu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateimu hu bennami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon sinadongannami hubani harajaonmu, bahen hasangaponmu. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ganup bineremu in Tonduy pakon Angkulangku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoannima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan.